Mía tɔwo, mía nɔwo, mía fofowo, mía dadawo kewo le gbedzi, kewo le togo, kewo le duta, mído gbe na mi loo. Míanɔ gãgãwo, mía tɔgbuiwo, mítsaba lu mi loo. Sigbe aleke míewɔnɛ kokoko nenea, egbea mígba va, mígba ɖi sa va mía tɔgbuiwo gbɔ ye míagba ƒo nuƒo so míabe dekɔnu ŋuti. Vɔa egbea ɖe, nu ke ŋuti míaƒo nuƒo so, muyi dekɔnu be côté sugbɔ vɔa ele míabe mía ŋutɔ be agbenɔnɔwo me, míabe agbezazãwo me, nu kewo míwɔna le míabe xexewo me ye wova gblẽna le mía ŋuti vlavoa ye ŋuti mídza ƒo nuƒo so. Vɔa egbea, nu ke ŋuti mídza ƒo nuƒo so, mídza ƒo nuƒo so afɔdogbe ŋuti. Ne nu ke nye afɔdogbe o, ne míase egɔme nyuie ɖea, míɖi sa va mía tɔgbe gbɔ. Yo mía tɔgbe ŋunɔgã Suka, mído gbe na mi. Yo, ŋkɔkɔe na mi lo. Ego, aƒea me. Aƒea me fɔ̃ lo, ɖeviwo ɖe. O, ɖeviwo fɔ̃ nyuie ɖe. Sɔ be dɔ na mi. Dɔ nyi sɔ. Yo, mía tɔ, sigbe aleke mígblɔe le introduction me nene, míbe míaƒo nuƒo so afɔdogbe ŋuti. Nu ke nyi afɔdogbe o? Nyawoe, afɔdogbea ɖe, enu gblẽgblẽ be nyi, enu baɖa be nyi. Enyi nu ke ye egbãna aƒe, nana aƒe guduna, agble guduna, afɔdogbe nunyɔ. Enu ke ŋutia tutugbã masɔ yi míabe vi kewo le dutawo gbɔ sɔ yi ne míabe vi kewo le dutawo gbɔ sɔ yi afɔdogbe be nya dzia, wonese be monye be nyɔnua ne mi le aziavi mea be nya ele vo. Vɔa ne woɖe nyɔnua ye nyɔnua gbe le gbɔwò le do zo le adokpo nu nɔ. Motɔ be yeava bia tɔ alo. Ne nyɔnua gbe le gbɔwò ye be ƒometɔ nya be ele gbɔwò ye ne enuɖe wɔea ye be ƒometɔwo wonya be wò ye wò la do kpoa ke wa enya kɔkɔ nɔ. Nene be li ma. Afɔdogbea nuka be hena va nɔ? Afɔdogbe hena eku, edɔ, enya, ahovi, gamasɔ, wɔmasɔɖu, asi mɔ manyɔ, agblɔ mɔ manyɔ, srɔ̃ƒe manyɔ, evi mɔ manyɔ na o. Afɔdogbe ye hena nuwo kpata va na. Tutugbãtɔa enye be ke ye nyɔnu si le asuƒe esua eto eve nɔ ahakpɔa me ya. Esua eto eve nɔ ahakpɔa me ya. Esua eva ʒiã vi ɖe kɔ eklo nɔ anyi kpɔ sã eyɔe kɔta lu enyawo se va le gbewo. Eyɔe wova do go woka seŋ gbedza dzo kpoa esɔ ga nɛ. Edza dzo kpoa woaxi woɖo rendez-vous. Eyi sua ele ŋsɔ dzi ele ŋsɔ dzi. Afɔdogbe va vɔ. Fɔdogbea menye be atame ko woɖona ne nyɔnu ke ŋgbe nyɔnu dana afɔgbo alo la de afɔgbo na wò ŋutsua. Ke ye ewò nyɔnu si wòle asuƒe kpɔ nya be yele asuƒe ne miaƒe ŋutsu ɖe mi do kpɔa, ne mi do go le mɔdzia ne do gbe na wò axɔ gbe nɛ. Vɔ miakoe mi ŋgba ɖo nya ɖe kaka agba yi ŋgbodome be nyɔ dzi o. Nuka be hena va nɔ? Ke wòle wɔ ɖeke ƒe be nua, ne wò ŋutɔ wòle asaŋu dzi tsã, wòle va nɔ anyigba ƒe gbe la, mava ɖe mɔa dzi. Ebe mɔa mava ɖe edzi. Enu ke ŋutia, ne wokplɔ wòle srɔ̃a gbɔ ye wòsi te ba le yi afi bu, va le do go ku nusu bu, va le dɔ ku nusu bu, wòvɔ̃ be yeasɔ coucher, miaku nusu bu miasɔ coucher, ye wògbatrɔ le gbɔ va esrɔ̃a va xome. Ye nusua menyo o la, ne nusua va xo doa seŋua, edɔ kpatae dzena ame dzi, enya kpatae dzena ame dzi. Zaza ɖe nusua ŋutɔ be kplɔ dekɔnu ɖo sɔ dema ɖe ye womeble o, wosɔ dema akuaku ɖe va da ɖe axome nɛ. Wò nyɔnua ya wòɖo problème. Eɖewo lia, nyɔnua ŋutɔ sina te agbae nɔ togbe, anɔ togbe. Vɔ ne wole togbe tsã, enu ke dza wɔwɔa, ye kpoe dza wɔ. Ne asi wòsana asia, ele agbe. Tutugbã gako keke ko wole hlɔ̃ be eye be le to ku nusu bo le azɔge. Gawa ye asɔ ƒle anyigba su aƒe. Ne wosu aƒe wa tsã, ala se ke ŋgɔ la, fi ke ŋgɔ nya tutugbãtɔ le o. Be ne wole asaŋu dzi tsɔ la va nɔ anyigba. La sa aƒe ya. Ne. Ele Hollande wo le nu me na woa, gaga ŋutɔ ko sana ɖeɖe me adre tsã, wòle va di be yeatɔ ma kpɔ. Parce que ega ŋuti nu kɔ, ega gblẽ, ega ku wòle xɔ nu so sɔ le wɔ ɖeke be nu afɔ do ko ega. Ehena vana ye ame ɖewo ko le mɔdzia, wole wɔe. Zã ɖea edɔ la va. Zã ɖea woabe dɔ ko sɔ ga ɖo ɖa be wonɔ wɔ nɔwoa, nyɔnu ma kpa dzi mele gblɔ ma. Sɔ ga be wone tu xɔ na ye, wone wɔ ɖekea, ega wa ele va dze problème me. Anyigba wa ko va ƒle, anyigba la dze problème me. Ega ŋuti nu kɔ. Vɔa ne wònye nyɔnu, wò ɖe srɔ̃, ye wò ŋutɔ le wɔ ɖokuiwò nu yia, ebe mɔ le vo. Vɔa ne wòɖe srɔ̃ koa, anya be yeɖe srɔ̃. Vɔa ne wòɖe srɔ̃ be mele zɔ azɔli baɖa, ba le gbɔ va ŋutsua gbɔa, asigbɔ̃ la gblẽ, agblegbɔ̃ la gblẽ, enuwɔɖuwo kekeŋ wa ne wòle suya, ela nyɔ kakaka vɔ gbɔ la va nɔ gli kakakaka wò ŋutɔ metia edɔ la va tɔ le lɛ kakakaka wobe afɔ do go kaka kpo la va xɔ. Ye be fetu kpɔtɛa nye eko dze solo. Enyɔnu be akpa dzia wa. Yo. Le ŋutsu be akpa dzia, ewɔ ŋutsu ke nya be ye srɔ̃ le wɔ ɖeke ƒe be ye srɔ̃ ele zɔ ɖeke ƒe va zɔ le ya ɖe. Tɔwɔ ya eɖe fu. Nyɔnutɔ ya nyana wɔna kaba. Nyɔnu ya ne da afɔ gbe ɖe be ebe ye da afɔ gbe ɖe. Eva afɔ ƒoƒo alo woadzrae ɖo ba va trɔ nɔ nyuie ɖea, etɔ sɔna. Vɔ wɔ ŋutsu ya ɖe, ne wòdzo nya vɔ srɔ̃wòa le wɔe, le yi le va. Menya ɖewo le ewuna ŋutsua zi ɖeka le vɔa ɖewo le ɖe wòle va tsi se kɔsɔkɔ. Wò ŋutsua, ne wòle zɔa ya la nɔ kɔ le mɔ dzi. Eta la va tsi no fuli si ame le sida. Sida ko wòle va yi kpɔ sɛ̃ gbe aŋgba le wɔ ame nene tɔ atike va sugbɔ gbe. Eta la va tsi no fuli ye wòle nɔ zɔzɔ wuye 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 aha nu nɔ wòle atrɔ zu kaka wòle va ku. Nunya na wɔnɔ. Ŋutsutɔ ye ma. Nyɔnutɔ ya nenema be daxɔ ye dɔ va nɛ. Gbegbe lɔ̃ be daxɔ go kpoa wodzrana nyɔnua ɖo. Vɔa nyɔnu ma ko wodzra ɖo tsã enyagbalẽ ŋuti. Wòla biɔ be nya ke le ŋuti ma. Nyawoa Eye nya biɔ mi wa be nya ke le nyɔnua ŋuti ma. Enya le ŋuti. Nyɔnu ma ko wodzra ɖoa, ne srɔ̃a le le ɖo la ko ʋu. Ŋutsu ke kpɔ be leke ŋgba wɔ nua. Donc ne míase gɔmea, togbɔ be wodzrae ɖo tsã, ne ŋutsua lele dɔa, ŋɖo la goglo. Ŋɖo la goglo. Ne ŋutsua lele dɔa ma goglo, maku si nɛ o, maɖa nu nɛ o. Egɔme nye be ege le raya dzi vɔ. Ke ya le fima, ele si be edɔ le dzi ele akpa ɖeka ɖe. C'est ça. Ke ne ŋutsua be yale dɔ ƒe la sɔ dɔ gã aba nɛ zã ŋutsua la. Nana ame ɖewo le le kpɔ be ame ɖewo le ne wolé dɔa, ne wo amewo be le di dɔa me kaka woɖe na wogblɔ be nyɔnua be ne yi. Nenɔ akpa ɖeka vi ɖe. C'est ça. Woɖe na akpa ŋutsua alo woakɔ ŋutsua do le nyɔnua. Anya be wose nya ɖe. C'est ça. Afɔ do gbea, egbãna xo sugbɔ, egblẽna nu le ame ŋuti. Ta fɔdogbe nana wɔ ŋutsu ne wòle dɔ mea, edɔ la gblẽ nɔ fɔdogbe. Ne srɔ̃ le wɔ, azɔ le zɔ azɔ ne wòle va aƒe me wa, etsakana xɔe. Mi ɖo la nɔ biɔ mia ɖokuiwo se bena ɖe, ke ne ele wɔ dɔa, dɔa mele zɔ ma, ke ele he vɔ. Vɔ anɔ kpɔ srɔ̃ be afɔ ke be le ɖea. Afɔ ke srɔ̃ le ɖe ɖo anɔ kpɔe. C'est ça. Ne wo mele kpɔe oa, ela na aƒea guduna, eguduna. Ame gbogbotɔwo be yewole eduta. Wobe yewole duta. Vɔa axo ɖe me so. Afrikatɔ wonye. Axo ɖe me so. Axo ɖe me ye woso keŋ gbe dzo. Woso axo ɖe mea ɖe, ekɔnu le axoea ŋutia. Ekɔnu le wò ŋutɔ ŋutiwòa, ne wòƒu aɖe nu ɖewo ɖi na wòa, C'est ça. ne woaɖi wò ɖe kɔnu ŋu le wowɔna, ne wodzi wò ɖe kɔnu ŋu le wowɔna na mia, kɔnu le wowɔna. C'est ça. Mía tɔwo, amewo le Lolo, amewo le Togo ya ŋutɔ tsã. Ne wole gblɔ fɔdogbe wo nya, womese nya o. Wokpɔnɛ si be nugbalo nene. Wokpɔnɛ si nugbalo nene. Vɔ enua, enu ko be gblẽna le ame ŋuti. Wò ŋutsu ne wòle yi dɔ mea, wòlui ke ye wòle ayi dzia, Wòle anɔ ɖiɖi. wòle anɔ ɖiɖi va gɔme. Wòle anɔ ɖiɖi. Ɖeviwo ko va nyi soa, wo va le fiɔ wo dɔ, wole anɔ to tu anɔ ɖu. Anya be axɔea, ŋɖe le dzɔ. C'est ça. Ta dze ma na. Togo dua, Afrikatɔwo, mía tɔ kewo le mɔ dziɔ kekeŋ be ɖa ɖe, ne wosu axɔea ɖe, wone dze agbagba woasɔ ŋusẽ ɖe sɔ da ɖe axɔea me. C'est ça. Ne woa protéger woava axɔedoa, woasrɔ̃ ku woabe viwo. Ne woasrɔ̃ ɖe la yi gbedzi ava sɔ afɔ ado gbe agbɔ va ɖe. Tɔgbo la ɖewo fiɔ lo. Yo. Ele veve ɖe lo. Yo, tɔgbe. Akpe lo. Yo, tɔgbe mi da kpe. Yo. Tɔgbe mi bena ɖe. Sigba leke mi gblẽ nenea, mi le gblẽ fi be afɔdogbea mu le nyɔnu ɖeka be akpa dzi o. Ele ŋutsu tsã be akpa dzi. Ye mi le ɖe gɔme mi le nya fifi bena ne nyi be kafla nene be ŋɖe wòdzi la xe mɔ nɛ ne ŋgba va axome na wò oa, míagbɔn be wodzrana aƒea me ɖo. Edzra aƒea ɖo. Wòla dzra aƒea ɖo ɖe. Wosusu bena ne nyɔnua wɔe ne wògbɔ va. Ŋɖe la dzɔ. Ŋɖe la dzɔ kpoe ɖo la zi. Ɛhɛn. Vɔa enuwo dzo va le fifi be mía nɔvi alo mía nɔ ko wonya be yewowɔ nene be nua, keŋgbɔ la va woa ŋutɔ va tona afi ɖewo keŋgbɔ va gbɔna va. Míawo míabiɔ se bena ɖe nenyi be wova to afi ɖe keŋgbɔ gbɔ va ɖe, enu ke le aƒea me la te ɖo ŋusẽ ɖe woa dzi kaka ye nusua la nya be wova wɔ ŋɖea. Ame ke wɔ nua nɔ tsã ɖe. Ame ke va wɔ nua nɔ tsã be ne wova xɔme ŋɖe va dzɔ. Enya be kokoko be ŋɖe la va dzɔ. C'est ça. Ena ne wɔe na wa, ela trɔ be ŋgba wɔe ke o. Enya ke ŋgba wɔ na wa, ŋgba wɔe ke o. Enya be kokokokoa be ŋɖe la va dzɔ. Kɔdo go be nya ŋbu nɔ. Ne nyɔnua adzoe sue. Mo yina wodona avu na me. C'est ça. Nyɔnua le egbe afɔdogbe be nya. Enu gbogbo ɖewo le eva ɖiɖi. Sã ne nyɔnu le ɖa ɖeɖe woma kpɔ ata nɛ. Ye nyɔnu va ɖeɖe ɖo tsã, ele mɔnu. Ele mɔnu. Enuwo wole wotɔ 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 wotɔ. Wa egbe ya wa eke dua va le ɖoa. Ena emɔnua eva ɖiɖi. C'est ça. Ye ekɔ tsã va ɖiɖi. C'est ça. Wa nenyi be o nyɔnu ke va wɔ nua, ame ke va gbɔ va to tsã be ɖeke wɔe. Enya be kokoko abe ŋɖe ya dzadzɔ koe. Ŋuti no mia nusuwo. Miaɖo to nyuie ɖe mia nusuwo ne mi su axɔea ɖe. Mi dzi dema lolo ɖe mia do ɖe axɔea me. Mi dzi dema lolo ɖe mia do ɖe axɔea me. Gaƒoƒo wa me ne srɔ̃ gba yi ekɔ gba yi nɔ gbogbo gba afi kpe ta ɖe. Enu ɖeka kpo la ke kpɔ vɔ. Ekpo la lé ɖe ke. Ye ŋutɔ la tɔ nu ƒoƒo. Demɔ le nene mi dona. Nyɔnua tɔ afɔkpa tɔ nu ƒoƒo. Nyɔnua la afɔkpa la be ma le si o ma ɖu nu. Ela fɔ ma le si o ma ɖu nu. Efɔkpa la na nye afi ko la nɔ fɔ. Dema ɖo be ŋusẽ wo ele. Ne nya yi suka ŋgbe doe nɔ gbɔa, la kpɔe. C'est ça. Nyɔnua la fɔ nya le si o. Eva la do fɔ si le la be. La la hame no be ne ɖa nu anya ɖa nu. Ne be gblɔ ne kpe ne nya nɔ ke nu. Eɖewo lia, ela sɔ nyɔnua wɔ si aɖaʋatɔ ne. Dema ɖo le. Yo. Bɔ wo nusɔ le ne be a be ŋɖe le. Ke ŋgbe ɖewo lia, ŋu la kpo le nyɔnua ŋuti se. C'est ça. Nyakɔ sɔ mia na anyi. Ɔnya be ne ɖe asi anyi evɔna sia ɖe. Keke ava tɔ, keke ava dame le tɔ keke. Ɔne ne kusɔ mi be le kpoe, be be ɖe asi anyi kpoe. Te ɖo anya ŋgbe le vɔ kpoa, nya be dema li. Yo. Nya be dema li. Ta meko be dzra nɔ ɖo tsã wonya be kokoko ŋɖe le gɔme la miɔ kpo lo. Yo. Yo, mía tɔgbe sigbe aleke mi gblẽ nenea, mi se enua gɔme. Ne kafla ame ɖe gbadzi la se nu gɔme alo ame ɖe ke se miabe nyikɔa, ele kpɔe be ne nu ya va axome na ye tsã enyo. Ne mu dɔn ye ŋutɔ ye dzi o tsã, ta miɔ ebe vi ɖe la va dɔn edzi. Leke be la wɔ la dze mia dzi o alo mi la te kpe ɖe ŋuti fa ye mia te wɔ dema wa nɛ ne axome ba fa nɛ ma. Woyɔna nye ŋutɔ be ʋunɔgã kutre mɔsuka dzonu. Eye mele Togo le Lome atikpodzi blenigã to. Eye ne wòdzi la dzedzi nyea, nɔmba nye nye 00228. Nyame ko le duta ye wa. Míakpɔ code 00228 90 10 71 17 00228 90 10 71 17. Mílake ɖe ʋunɔgã kutre mɔsuka dzonu ŋuti. Akpe na mi o. Yo, tɔgbe mi da kpe lo. Ŋkekea ne dzedzi na mi. Bye bye. Vodun gãwo gbɔdɔ ye. Nukpɔntɔ ɖe ɖo fi ya, vodun agbangba ɛsɛ wɛ.